Der Sophia sei preißischer Oider fahrt für immer in sei Hoamat zruck und sie bleibt mit em Dirndl am Vogelhof. Der Josef bildt sich ein, dass er in Gregor sei Schäsen en Fahrer einigemacht hat und bessert en aus. Dabei is aber des der Gregor selben gewesen. Em Till sei preißische Gspusi möcht sich von eam stopfen lassen. Aber wie es nachher mitkriegt, dass er sich en dreckerten Film anschaugt, steht's wieder zruck davon. Der Philipp gewinnt e Urlaubsreis nach Brasilien. Aber wie sich ausstellt, dass des Brasilien bei Kiel an der Ostsee is, schenkt er die Reis seine Eltern. Der Wickerl sucht sich e Hierberts Minger drin und verschwindt wieder aus Lansing. Die Ur-Uri bricht zamm vor lauter Wergeln und der Josef hat Angst um sie. Und schließlich verspricht sie ihm nachher, dass er bisserl langsamer tut. Die Uschi redt seiner preißischen Tochter gut zu, dass fleißiger lernen sollt, weil's en Fünfer nach em andern von der Schul heimtragt. Der Till sollt mit em Hacki ins Kino gehen und en wilden Film anschauen. Aber statt den schaugt er lieber daheim en Gspensterfilm an. Da kimmt aber der ander dahinter und schaugt sich mit eam zamm den aa an. Der preißische Haschbruder fangt bei der Sarah in der Kuche an. Aber da ruckt er gleich am ersten Tag mit ihrer zamm.